200 meetri pärast pöörake paremale. Oota, mis paremale? Kuidas ma paremale pööran? Paremale on järv ju. 100 meetri pärast pöörake kindlasti paremale. No, ma ütlesin, ma ei saa... Ega mul mingi ujuv auto ei ole, no kuda... 10 meetri pärast tee oma suksuga sulpsu. Ega puhta lolliks, mis kuradi sulps, no? Kui sul tuju ja siis sõida järvega. Ei kurat, nüüd aita. Kui sul tuju ja siis sõida järvega. Oot. Kao välja. Kuule, sorry, ega ma siis pahaga ei mõelnud. Sõidame edasi, palun.